Langhin constituency keparlo Nimbarim Kirim arong rong asar atum aphan an Langhin VDC asai hem along phaponsi labangso asai pini anerlo porphai hini apor malom pen pangchengpon. Bangso asai kedengpon lake jasemet Rongker karkli phejo ahut kurusar atum kedo-an arong tin sitame bangso achoi lapen poho chepindeng pensi sai mo klemdamponlote isivet mate uniform ason thakthak dopo lapen chelang mesenpo pu mathasi ronponlo puta VDC Chairman Birsing Timung pen lamthe jaipon. Karbi Anglong kedo-an East West pusitame 5 tarik si besi bhag ke Rongker karkli ke-ong. Si kisuman adim along pine ahomoisa dokok pen karklikledet lason do do. Sitame prai bhag 100% pen 80% ke 5 tarik si Rongker ke-ong. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.